Yebo mzukulu. Awu malume, njani malume? Ngiyaphila. Hayi lathi sesiphilile. Khathi izolo ntambama sohamba nyasi ubuye ekuseni sohamba lomuntu. Ah malume Sabona mankala. Bengithe ngizama ukuthi ngike ngibone okunye malume lapha njengoba seyindoda lami sengikhulile. Alright. Nguphathele umzukulu. Umzukulu. So nguye unkosikazi engithe ngizokubonisa la njengomalume lapha ekhaya. Ngowanga. Ngowakhonapha ngwaye eTsholotsho lapha. Uphuma eTsholotsho. Oh, Tsholotsho. Tsholotsho. Oh, hayi ekugideni. Ah, Uyagida makoti. Hmm? Nguye umalume phela khuzanga ukukhanya nini. Nguye umalume wami phela ngibese le into izimbona umalume ukuze phela ubambisane umalume okunye ekhaya lapha. Ngithe ngiphathele umalume. So hayi ngithe ngizikubonisa yena malume lapha. Kodwa mzukulu wena njengoba ukhangele uthi uyazama ukuthi ngumalume. Ubuya lo muntu olekhanda elinje mbe liyi-orange mbe liyiphepha. Ah malume anti into zenze zesikhiwa Isikhiwa sani? Mina okwambona umalumekazi wakho eyiphepha ikhanda. Hayi. Angathi uthethe umaqanda phokolo wamlethe ekhaya. Ngingakakuboni sibili kumalume. Hayi. Zwana mzukulu ukhulile ngukhulise emzini. Udadewethu wahamba emhlabeni hayi. Yenza yakha ifamily yakho abantu abazakugcina kusasa. Hayi lami kuzama malume kuhle. Lapho uzahamba ngebhrugu elilodwa angifuni ukuthi ngikhuluma manga asomuntu. Sukuma ngikubone wena mntwana. Ngicela usukume. Sukume kubona malume. Sukuma thatha sukuma sukuma sukuma. Sukuma sukuma. Sukuma. Anjalo. Yonke into ngikhangele. Ibhrugu ladajulwa yini? Walunywa izinja lapha. Iyo amafashion malume sekhona. Yikho sokukhona amafashion asekhona. Manje ibhrugu yakhona lilokhu zelwe lapha ngathi kuthiwa ngele gentleman. Ah malume. Ubhizi ukuthi kuthiwa yi-fashion yi-fashion. Nami ngiyabenzama kuyabekhaya babekhalela khona ukuthi hayi sifuna lokhu lalokhu. Nxa ufuna ukuthi uphile kuhle mzukulu wami thola intandane njengawe. Lokhu kuza kuhlupha angifuni ukuthi ngikutshele amanga. Ungathandi izinto njengenja next door. Ukuthi ngezwe ngapha zikhonkotha injani iyancedisa. Ayikwazi ukuthi zithabele umnikazi kumbe zidle isitshwala. Uyangizwa? Ngiyazwa malume manyala. Lokho nje ngisekhona ngamanyala. So sokufuze ngimikele ngibisele kiwo. Khathi uzambisela kibo anti awukaloboli. Ah Awukaloboli. Even khonokho elikwenzayo lingakwenzi khonokho ngilemizwa lami. Yeke lisekhipha isandla leso wena. Ah sorry kakhulu sorry malume. Lingafuni ukungivusela ezinye izinto Sorry ngizifake. malume I'm sorry sorry sorry. Akakwazi ukuthi akubambe isandla phambi kwami. So ngathi mina ngisithutha. Hayi sorry malume ngiyaxolisa. Hayi ke malume hayi ngithi ngilungisise. Ngizama ukulungisisa. So sokulawo Ngicela phakathi. uphelekezele lokhu zendoda yakho ukuthatha ibhara lapho uyokha amanzi. Hayi thi Ngicela ngizama. umkhiphe lapha ekhaya. Hawu soze uzongenisa amanyala lapha. Hayi ithi ngiphume malume ngiyazi. Into engahloniphile. Kunyayi kunyayi khonapha kunyayi kunyayi. Sithandwa sami ikhanda liyiyelo.